Hi mayam ngasidi mayamna aigi ingkhol gi tour tawbiro o haibado ngasidi tawjaraage mayam video sibu loi phau yengbiyu aduga akhoi chana thaknaba ingkhonda mana masing khara thajabani bako adu soloina ucharake ado mayam loi phau yengbiyu adudi video se ai makha tajaraage anbada uri base akhoi gi hainau panbi kano taw chaba loisan lae yamna pandre aduga sina lai kano ne lai khara thajabane sigi lambi chaphamse lai khara thajabane soise china rose laire ado lai singje maming de amata khangde sanarai laire kaisu haibadi kaisu amna kano tawraga thaba nate sina karot khadabido adudune bako aduga sige kabok lai haibra adudune do panba loigre smaina sang eko khoi gi se ado akoi na kanda furniture lai bako furniture je makhon je yam haure duna taba nungar do sina haibi panbi aduga smaina lae nobab su pale nobab pale nobab sidagi mu mairen mari ne chachari basina mairen mari se mairen mari ngaktane mairen mari sigin makhada khoina smaina chacharaga si pungdon panbi ne si se pungdon panbi aduga sina nobab aduga nongmang khamana laire nongmang khamana do khoi pukri macha am leije bako pukri macha do sida laire handak nong tabagi ising yaurudrabane do ising do khara yaure do ising yam naye aduga sina nongmang khane aduga awai thabi su palakadaure mapan sare sina yongchak ni mayam yongchak panbi ne udi udre phajana mamme aduga si lapu panbi ma laire aduga si mayam mairen panbi laire aduga khamen bal masikane chaba loisangre aduga khoyumna si laire yumgadi yam thibani mayam nokna biganuko aduga sina sumjit panbi thajabane sumjit panbi sina saugri panbi ne saugri se ai diam pame aduna thawaingai thaine aduga sina morok atekpane morok atekpane aduga sina belendri panbi sisu khamen ngaktani thaija khamen sangbi aduga sise pan ora male se tamo sise pan natro si pan ne aduga sina hawaya sangbi ngaktane hawaya sangbi thajabane hawaya sangbi thajaba do hawaya sangbi je sigi parengji mane sine aduga se phaidom tamo se phaidom haidera phaidom ama ani ahum mari manga taruk phaidom taruk se hawaya sangbi ngakta thajabani ko do hawai sangbi ju kangau phanam cha thokre khamen ju chaba loisle si midi mapunsi loisangre ado sigi parengje morok char ngakta tharambani bako do loisale sisu khamen ngaktane mayam khamen char pambiraga di loba yagani ko morok charga aduga sigi phaidom te pan ngaktane sisu si pan ngaktane sisina aigi ngangbi sina ngaubi marum gadi yam phajana kokhrajani aduga sisina mayam yaingang thajabane se
Sisu yang thajabni duga adai sisu ba khamen bal masika ne aduga si haina sina akhoi gi ujar thajabani bako aduga sigi mathang da lai sina hainau jar ne udrem ta sisu hainau ne smile lai ye akhoi gi ingkhon se aduga umurok pala bane aya umurok kele etupat le aya nusiye to kian umurok ne duga sina limbu haibra duga awathabi macha macha hore nusi ado si mayam si tham kariba samda thet pado laihau adagi se laihau ne ko duga sidi kari ko bono khangdre aduga akhoi gi mamangi sina smaina laye labuk ngakta ne to si labuk ngakta ne na in thari ne ngalak pra yeng si mayam as lagte da ising khara handa gre dana nga su la aroi hok khara le ga di lak lak ka khangde sina khoi ki mamang gi biu ne lau khoi ba bra adu khoi gi bada ngai yang phajadra atiya se am phajaye desi la phu lai re aduga khoi gi ingkhon je smaina lai bane tu se khoi ingkhon ne smaina lai bane aduga si kano ngakta ne yaingang ngakta ne somju yaingang thajabane aduga sigi pareng ji ju yaingang ga belendri ga thabani ko kai shwamna thabadi ode si kano ngakta ne pan ngakta ne sina aduga si yaingang aduga si dai se thabi ga mairen ga ne bako aduga thabi ga mairen ja aina thare ne wow ma aduga si dai sina sebot dikwa mayam sebot to phanyam sa thokre tu adagi ngako ko yenghange sigi sebot cha chaudra maru launa bakha in to sidagi mana kano thadabam leiri je leipak to khai je hangam maru hungrabani ko hangam macha macha hore sebab macha pitru pikpam zulai daga sina tilau aina thajaba sanarai ne yango daga yendem sit tezbata manani mayam si tezbata mana thajabane duga se aise henjang mana masing je masak su pa khangde bako lai ju maming ba khangde aduna aina haibada soigi ba yaw su ngapiyo do sina belendri ne saugri duga sina yendem si yendem ne sina ngangbi ga ngaubi gi mayum laire aduga si sina aigi nganu masagi makon nganu di karom cha khamhonde si yendem amuka laire si bal masika ne yendem amuka laire aduga morok tu si morok ngakta ne akhoi mane ada kano lai sina
Duga tu morok panba hore saugri ju hore mayam morok panba yang lagi tu uraba morok se duga sina belendri duga sina sing thabani sing di amna thadre mayam sina chu laire chu duga sigi maroi je kari kaubanu khangdi si kari no khangdi kola gadi yam sai mamana sida su chu laire duga si su morok ne mayam morok khoi ma lai kano laire khoi mani duga si je komla macha pandore yo komla ne se akhoi ma yeng janga komla warabo duga mayam sigi yendem se yendem mana khupak se duga sina lapui rombada hapaga chabado dudune kotlaga chana bado duga sina mayang ton khoima sida thabak sur laire aishu yauksalladabani ngaladi duga si morok ngaktani duga si hainau panbi macha ma sida su hainau panbi ma hore sang mi ngaktani koi mana hawai sang bi ma pun dauri mayam sina saugri ne kanghandoine kanghala thamdoine aidi saugri thongse am pame bako asina rak thongse am pame mayam video se loisannaba tawjarage video sibu nungai biragadi like tawbiramu subscribe tawbiramu amadi share tawbiramu comment su pibiramu bye